BJP klembangphu Robison Ronghang inut lo thanbang APHLC asong aphan nongno kejo aputhak puthot areng ahu kesovek abangphu pen lamklar chepipon. Niphai 1 Dongkamukam pen Robinson Rongpi nangkapachinipon abirta. Kedamtang arni niphai 27 arni ajo apor malom Bithung Rengthama constituency Hanthor arong along BJP aparty along kacherapdun abangphu atum inut lo thanbang Robison Ronghang BJP aparty aphan non kevangji 2024 aningkan MP election apharman vote kerekpi amei kapadopon along inut BJP klemrapet hijan Jirsong Bey aphan kaprek matha rong ajok areng ahu kapasolo. Bonsetame puthot adap BJP klembangphu Robinson Ronghang lapen alangli ri asangho atum chelangsi pherangke amei phaponlo. Bangso along inut Robinson Ronghang pherangke athengno pen lamthe chepaklangpon ateng pulotangte Jirsong Bey ke mei dobom ahut vangsi alang methang kangri kangkrang pen vangsi amethangsi krephit pusi jongdam. Non tangte komatsi ahok ma kechok kechokche puthot non ilitum halapu areng ahu kesovek abangphu Jirsong Bey pen alamthe le arjupon senang. Ahok lo tema. Ladak Hanthor PS angkang along VLC meeting do, tarik 27 ajo. Alanglitum neliphan bang lamvoi nangpilo. Neliphan nangthengthe nangchokche pu lamvoi nangpilo. To vaiphis tame nangthengthe nangchokche pulote neli mehang ta amek avelo. Lahelo amek ta neli mehang amek lo. Neli pine kangri kangkrang pen le kekrep pen le amek kedo ta kali. Alanglitum lamvoi nangpi abangke alangli neliphan nangjonglo, kangri kangkrang pen kevangsi kekrep pine pensi amek kedo pusi neliphan lamvoi nangpilo. Vaiphis ta lake lam chobai alangli Robinson Ronghang pen kaningje alam ke. Lapen Miji Rongpi. Latum kaningje apar ke, Biren Singh Ingti alanglitum kaningje ke lake lam chobai. Lake neli reng sovek. Lapen ladak keklem ladak ahem boha kechakvek anini mata nangtheklonglo neli reng keso ke. Lasi aphrang menta neli ke BJP si klemdunbom abangphu lo. Lapen VLC along ta neli aphrang ta secretary kechodun abang lo. To vaiphis ta neliphan bang pine nangtinkok amat non abangke nongno si nangjothu are. Amatsi neli abangke BJP pen che-osi APHLC alongsi chepa-ok. Nelitum dak Hanthor PS along pusitame BJP atum bang nelitum aphan si nangkarbok ason chetheklonglo. Mei meeting kedo ahut, nangkachobhong nangkachohuridun pusi nangkipu APHLC atum aphan. Sitame netum ke pini arni bang lamklar rat athengno lamklar sitame netum kachopaklanglo. Lasi non ahem ahemphu aphan sitame ahokpet pen nangkapachethanji aphan pusitame nelitum dak ahem along nanghumri ado lasi pu alangli ni pen le arjupon-iklo nangjo. Ahok lo BJP atum neli hem si meeting nangdolo. Lapen so-ajo ke, APHLC atum abang ke, ave le BJP atum det si meeting dolo amat kopi alam achetonte pen un-e amatsi chebohongdun. Amat neli abangke alamthe abang la-an chinidunde. Meeting dovek ke neli hem along amat lo neli lo ahemphu ke. Oso abang, areng solo bon. Lan cholo neli ningje ke. To. Tangte puthot next damthu lonang. Tangte ahok ma chobai ma kave ta chini holo 27 ajo. Netum APHLC aparty aphansi mei nangkipridun pusi nelitum aphan nangkipu BJP atum abang. Klembangphu bangphi dak ke klembangphu bangphi a-leader atum nelitum APHLC aphansi nangkekoi. Bonsitame ahokpet alam abangke rat ahongjai along netum kapaklar kangtungji abangke nelitum APHLC atum ke totally nohok amei meeting puno netum ke pridunde lake. Lake amethang atum amatsi dak mei meeting VLC latum chingki chingvai mei meeting padolo, Senar hem si amei meeting ta padolo. Bonsitame amethang aparty hijansi chotorko sai lo halabangso ajo chechok chetheng pen pusitame alanglitum hijan aparty si kachobhong churi abang dokoklo. Pen pusitame aron atang pensi abangke nangkethan nangkemum pen nani chobhongdunlo chuhuridunlo puke netum aphan nangtoite apot nelitum aphan ke nongno nangkejo abang ke kroikre, netum ke totally si chobhongdunde, kaita ingsamjin pensi netum ke kachesongdun apot netum ke totally chobhongdunde, ako kachobhong mata ning hanghe. Meeting ke duri puta pupe, neli abang ke kedo ingsamjinjin ning, chobhong churi pavedet ning pu, pudunlo, first ta vang-etlo. Laso det pen ako neli abang ta hem chedam thuyui. Hem chedam aphi, ani cho aphi lo, ani cho aphi ako abang arki chetheng piklung piklang arki dokoklo jo. Amat laso ahut abang neli ta vangdun. Amat kerapdun asonlo jo. Chobhong churi ri kumali. Meeting do thekthelo pulote dam rumut. Pu amat neli abang ke toidun-etlo. La chon, lapu chon alo neli ta. Lapen bangso niphai 27 ajo BJP atum mei kedodam pen ahemphu vek setame thekdun longlorlo lapen inut Jirsong Bey ke kangri kangkrang pen le kevang ta kali. Lake Jirsong Bey aphan ketheng vek ingbai phitphit det pusi ahem ahemphu atum pen setame lam klarpipon lapen puthot bangso pherangke amei kangnipon ahol ahut isi kaningjepon dothulang. Bithung Rengthama constituency along arong along ke BJP klembangphu atum le kaheno kali lapen mei meeting along kedo ahut setame BJP atum le katumpradun kali. Lake nelitum BJP atum mei dolo pulotangte APHLC aparty atumsi nongno nangkejodun pusi BJP klembangphu Robison Ronghang ahin pen thanpon. Tangte lake nanglitum havar arat atumsi chinilo lapen nanglitum le ingsai pon-iknon pusi APHLC aparty along klembangphu Roton Terang pen than pachinipon. Athe nanglitum ta chini pame.